Añára Rohingya koumor piyaram óiye dé decitta card. Sai decitta card hondilla gorí ói aiccé. Assalamu alaikum warahmatullah. 17 sencurir age Yurop, Amerika, duniyair aró bout decór mazé pablik ókkol gulamit táito, hókumote zulum goríto. Étte John Locke ar John Jeffreys ottún añçi aiccé decitta cardor babute. Endilla decitta card zendilla niki hár ekkán sisor hókdar ói fare. John Jeffreys óiye hoiyé dé, pablik otónot azad dé, zetónot pablikor pawar loiyóre hókumot óibo. Étte nan honikka no fúne, lastor mazé 18 sencurit zettót Amerikar hókumotottún dec torki goríbar erada óiye, Amerikaye decitta card diya cúru goijjé. Étte arekbar hoó bosór baade Franse diya cúru goijjé. Asté asté zettót duniyai torki ór, oinno dec ókkole yó diya cúru goijjé. Mogor Bormar honó hóbor nái. Baade dui lombor lorai soli baade duniyair mazé United Nation en hoiyóre appu eggúa nelaiyé. 193án dece. Étte hodin duniyair kanun banaiyé. É kanunor mazé insáni hók ó goillá. Étte UN e direct hoói diyé dé, insáni hókor bútor first decitta card hoó dé nan ek lombor hók. 1940 añctor mazé Borma Briticottún azadi fai baade first decitta cardor kanun banaiyé. Endilla kanun banaiyé dé koumi sáippe decitta diya. Ar dec yíanor zati uwá foribó. Mogor Rohingya koum ói baade yó mazé mazé leçe feçe gorí felaiyé. Abbar 1982 mazé decitta cardor kanun abbar bodoli felaiyé. Bodoli 135 zat koumoré goiccé Rohingyare bad diyóre. Arekkán 1940 añcto mutallek pablike dorhás gorí faribó decitta cardor lai, mogor étte zeddúr hók faito, pawar faito, énnin ebala no faibó. Ar dec yíanor zati eçiyat diyan furusok sobut laibo. Plus 1982r kanun mutallek Rohingya hoó dé iín Bormar honó hissár mazé goillá nái. Direct hoói diyé dé bíça sára. Endilla informative video lagilé subscribe goró ar bell icon ore sab di lago. Assalamu alaikum warahmatullah.